ja 34 punkti siis Pärnu vastu. Päris korralik number. Ja tuleb veel ka sutid peale vise ja tuleb kolmene ja nüüd siis ma arvan, et tullakse vaatama videot, kas see vise loeb või ei loe. Või on kohtunikud kindlad, et luges. Praegu igal juhul lükati kohe punktid juurde, 71-74. Nii, pall läks lendu, aga me ei näinud sel hetkel tablood. Ja Kalev Cramo mehed ka väga vastu ei vaidle. Tundub, et loeb ära. Ja las see jääb Pärnule, see korv. Et selle üle rõõmustavad Pärnu publik ja rõõmustavad ka Pärnu pingimehed.